بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Cher lḥuḍur, akken ma tellam, kul yiwen s yisem-is, kul yiwen s lqedr-is, ad iɛelli Rebbi ccan-nwen merra, akken ma tellam, ama d atmaten-nneɣ lmacayix i yellan yid-neɣ, ama d lḥuḍur, igerdan, Allah ibarek, d ijeǧǧigen, d lmumin akk, yeɛni, ad icebbeḥ Rebbi, ncallah, udmawen-nwen, tudert-nwen, akka tcebbḥem timlilit n wass-a, dagi temɛemmert n Tefrit. Awal-iw ad yili d kra n tebratin akka d timecṭaḥ. Tabrat tamezwarut, ilaq ad neḥmed Rebbi, ad t-necker. Axaṭer الشكر يديم النعم. Rebbi subḥanahu yejmeɛ-aɣ-id dagi di temɛemmert, d isem-is i d awal-is, d lmunasaba n Lmawlid Nnabawi Ccarif, d lmunasaba n ccahr novembre, mlalent, yeɛni, ncallah, wussan yelhan. Ad ɣ-ijɛel Rebbi si ccakirin. U Rebbi yenna-d: وسيجزي الله الشاكرين. Tis snat, ay atmaten, daɣ nefreḥ s waṭas imi tḥeḍrem, ay irgazen, ay ibaḥanen, imi ḥeḍren igerdan-agi imecṭaḥ. Axaṭer, ay atmaten, lḥuḍur-agi, tagi, lḥuḍur rremzi, يعني هذا الذي سيرسخ هذا الانتماء إلى هذا الدين الحنيف، هذا الذي سيعزز الوفاء للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، احتفالنا بمولده تجديد للعهد وتعبير عن الحب، وكذلك فرصة أيضا نستثمرها لمراجعة ظروفنا، لمراجعة أحوالنا ومواضع الخلل في حياتنا من خلال العودة إلى ميراثه. Ad nuɣal s awal n Rebbi subḥanahu, i d-yenna Rebbi di Lqur'an di surat Lisra: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن وقالوا, acu d-nnan? إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Tagi, ay atmaten, ma nuɣal ad nɣer d Leqran, ad nɣer d ssunan n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad nɣer ssira-is, bac ad ngerrez tudert-nneɣ, ad ngerrez tudert-nneɣ, bac نرتقي إلى مقام سامق, ɛlay mliḥ, imi d-yenna Rebbi subḥanahu: كنتم خير أمة أخرجت للناس. Walakin yefka-yas-d ccuruṭ, yefka-d lmuwaṣafat, yefka-d lmuqtaḍayat. Imi ɣ-d-yenna: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Lḥuḍur-agi, igerdan-agi imecṭaḥ, Allah ibarek, d ayen yesɛan azal d ameqqran, d ameqqran. Bac ad ḥeḍren di lǧaw-agi liḥtifal, ad issinen Nnbi akteṛ, wa t-ḥemmlen akteṛ, wa ad ḥerzen ttrika i d-yeǧǧa. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ur d-yeǧǧi ara tamurt neɣ tazemmurt, ur d-yeǧǧi ara tiḥuna, ur d-yeǧǧi ara, walakin yeǧǧa-yaɣ-d lmirat d ameqqran, lmirat ɛlayen, ɣlayen, ɛzizen, d awal-is ad t-neḥfeḍ. Am akken t-ḥefḍen imezwura, wa t-ḥefḍen igerdan-nneɣ, ad s-nefreḥ s waṭas. هذه الزاوية اللي احنا فيها درك، زاوية سجلت حضورها من ناحية المعرفية، من ناحية العلمية، من ناحية حفظ القرآن الكريم وتعليم القرآن الكريم وتعليم المتون وتعليم علوم الشريعة. وكما أن taddart, القرية Tifrit, akked tudrin i s-d-yezzin, أيضا هذه القرى المباركة سجلت حضورها الفعال في جميع المحطات التاريخية في تاريخنا المشرق، في تاريخ الجزائر المضيء، التاريخ zeddigen icebḥen. هذه القرية وهذه القرى كانت شاهدة، لم تكن غائبة، كانت حاضرة، وكان حضورها فعالا. ولكن جميل أن نذكر أمجادهم، والأجمل والأكمل أن نبني أمجادا على أمجاد من خلال هذا التواصل. La, imecṭaḥ-agi-nneɣ, Allah ibarek, nefṛeḥ yes-sen aṭas. Ad ḥefḍen awal Ṛebbi, u ad ḥefḍen ssunna n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, am akka ssneɣ mmi-tneɣ Salim, iɣra-d lḥadit n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yessi-tneɣ-agi timecṭaḥ, arraw-nneɣ, ad d-qqaren Lqur'an Lkarim, tagi amana ɛla aɛnaqina. Akken ma nella, إذا كان حمل القرآن wagi عز وشرف، ولكن لا بد أن نحمل من يحمل القرآن، أن نحمل من يحمل الوحي. Tagi مهمتنا جميعا، ad nemɛawan akk afus deg ufus. Awal-iw ar da, ncallah ad ɣ-iṭṭef Ṛebbi afus, ncallah wigad akk i d-iheggan timlilit, Lmawlid Nnabawi Ccarif, ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ken-ifk Ṛebbi lxir n ṭixir, ad ken-ijɛel Ṛebbi d adrum, yebɛed fell-awen lehmum, u ad ken-ifk Ṛebbi sser d liser, talaba n sser. آمين، والحمد لله رب العالمين.